Ô ślōnskim skarbniku, ô naszym skarbku. We Łagiewnikach, terŏzki to je dzielnica Bytōnia, bōł ci, a możno i do dzisiej je, taki krziż pokutny, takŏ Bożŏ Mynka. Downo już tymu nazŏd tameszne ludzie ôsprawiali, co tyn krziż ôstoł postawiōny na grobie bracika ôd świyntyj Barburki. Zemrziło mu sie bezmać skuli tysknicy za jego szwesterōm, a pochowoł go tam jego wierny sługa. Ta Barbara, Barburka, ôgłosili świyntōm, kej jej ôjciec ôszkliwiec uchlastnōł ji gowa. Mianowoł sie tyn ôjciec, tyn zbrodziyń, Zobrzyski i bōł srogim dziedzicym, majyntnym i pijynżnym siodłokym kajsik kole Gogolina. Kejsik tymu istnymu pokozoł sie Pōnbōczek i pedzioł: „Skarbniku Zobrzyski, srogoś festnie żeś napochoł, srogeś morderstwa tyż popełniōł, żodnymu nikōmu żeś niy przoł, dlŏ cia nojważniyjsze byli ino pijōndze i twoji szace, twoji skarby, to, żeś sie tam nawyrobiōł ze swojōm cerōm i żeś jōm sōm swojimi gracami ukatrupiōł, to tego ci już niy idzie wyboczyć. No ale bez tōż, co duszycka twojij cery, kieroś sōm zaciuchoł, ciyngym po klynczōnsku rzykoł u mojigo ôjca ô zmiłowanie, ô zlitunek nad cia, niy moga wiela jŏ terŏzki ci nasztrofować. Tōż tyż dej sie terŏzki pozōr, co ci byda rządziōł. Ze tych twojich szacōw, ze tych twojich skarbōw, kiereś sam we ziymi zakopoł, kiereś do tyj świyntyj ziymi skludziōł, ludzie bydōm mieli po wieczne czasy isto ciepluśko. No ale bydōm tyż je musieli na wiyrch, na ta świyntŏ ziymia fest procnie fedrować. Ty ju zaś na wieki wiekōw amynt bydziesz pokutowoł, bydziesz blank sōm i sztyjc ino tynsknica za twojōm cerōm bydzie ci serce żrić. To bydzie twoja nojwiynkszŏ mordyrka. A tukej na dole, pod ziymiōm, bydziesz furt wandrować i szwandrać sie. Bydziesz tyż dowoł pozōr na bergmōnōw, coby sie im nic na dole we tych wszyjskich grubach nieszczynsnego niy stało. I kej ino bydzie dlō nich ôpaśnie, gefährlich, bydziesz klupoł we ściana na szpōngu abo blyskniesz karbitkōm ze dalekości. A twoja gryfnŏ cera cierpiyntnica bydzie ôd terŏzki patrōnkōm tych wszyjskich grubiorzy”. No i tak tyż sie stanōło, już ôd blank, ale to blank starego piyrwyj, wdycki, kej harery, bergmōny, hawierze majōm zjeżdżać na dōł, na szychta, to przodzi we cechowni rzykajōm do świyntyj Barburki, a tyn skarbnik Zobrzyski słucho tego rzykaniŏ i maluśko, a serce mu niy puknie ze takigo srogigo jankoru. No i szwandro sie tak gymzi i przetwiero sie tam a nazŏd pod ziymiōm i jakech ôd świyntyj Barburki doszoł do tego skarbnika. Skarbnika, kerego pokazywali zawdy na ôbrozkach, kej takigo fest zwiekowanego starzika ze blank biołōm brodōm, kery hilfuje, ôpatrowo wszyjskich, kere bakajōm na dole, na grubach. Mioł ci tyż jeszcze miast normalnych szłapōw cygowe kopytka i ino po nich szło poznać, co to je skarbnik, bo poradziōł sie i zawdy to robiōł, przeblyć sie i bali za sztajgra. I wedle wszyjskich geszichtōw, szykownych powiarek ô skarbniku, wszyjsko, co je pod ziymiōm, cołke szacy, cołke skarby, przinŏleżōm jimu. I abo ôn dozwolŏ, w tyn czas ludzie mogōm je fedrować dlŏ sia, abo niy dŏ im zezwolyństwa i wtedy mogōm roztōmajte nieszczysne cufali przijś na bergmōnōw. I tak tyż kożde miasto, kożdŏ gruba, sam u nos na Ślōnsku mŏ swoje powiarki i szykowne geszichty ô tym skarbku. Możno terŏzki corŏzki myni, skuli tyj dioseckiej telewizyje i interneca, nasze starecki starziki ôsprawiajōm dzieckōm ô tym grubowym duchu, ô tym dobrym duchu, ale i kej potrza, kej ftosik cosik napocho, fest ôszkliwym i bodlawym. Stare bergmōny rządzili, co tyn skarbnik festelnie niy cierpi, niy mŏ rŏd piskaniŏ, ciurlikaniŏ pod ziymiōm, a już nojbardzij niy mŏ rŏd, kej keryś ze grubiorzy napocznie na dole przi robocie pierōnować i sklinać choby furmōn. Poradziōł ôn w tyn czas mocka zbajstlować takimu istnymu na ôstuda. Chocia drugi i tak sie może przitrefić, co do kupy ze tōm ôstudōm poradzi tyn skarbek ôbyrtnōńć jōm i na dobre. Było to kejsik blank przed Wilijōm, przed Godami, jedyn bergmōn maszyniok ze gryfnōm launōm deptoł sie na gruba do roboty. Kej już zjechoł na dōł, na przodek, uwidzioł, co narozki ôzewrziła sie ściana wōnglo, a ze pojszczodka wylazuje srogi chop i przimyko sie ku niymu. Bōł to naisto Skarbek, kery przeônacoł sie we sztajgra. We gracach smycoł karbitka, tako, wiycie, bergmańsko blyndowa. „Pōdź ze mnōm!” ôdezwoł sie do tego istnego. Zestrachany bergmōn usychliwie poszoł za nim, wandrowali bez te wszyjske grube sztreki, grubske sztreki, kej po dugszym wandrowaniu sztopli przed blank goldowōm chałupōm, tyn bergmōn spytoł sie tego skarbnika, eźli może sie kōnsek ze tyj chałupy taki maluszki szpliterek ôdchlastnōńć. Skarbnik doł mu zwola, Grubelok skukoł do kabzy tyn kōnszczycek goldu i podeptali dalszy. A ôn bez cołko droga gryfnie sie ôsprawiali i na ôstatek tyn skarbnik rzyknōł: „A ty musisz mi jutro po wiliji przismycyć sam na dōł po ździebku ze twojigo wszyjskigo jodła, kere bydziesz mioł na wilijnyj wieczerzy”. I zarozki sie kajsik straciōł, kajsik sie zapodzioł. Tyn wystrachany bergmōn poszoł curyk na swōj szpōnk, kaj trefiōł sie swojich karmatōw, kerzy fedrowali już drugo szychta. Kej ci na fajan wykludzili sie ône na wiyrch, tyn istny ôpedzioł kamratōm wszyjsko, co mu sie tam na dole przidarzyło, i coby go niy mieli za cygōna, pokozoł im tyn kōnseczek goldu, kery mioł we kapsie. W tym ôkamrziku tyn goldowy kiźlok zwekslowoł mu sie na tako srogo berga wōnglo. Ale na drugi dziyń już po wiliji poszoł już zaś na szychta i drużnie ze ôbieckōm prziniōs skarbkowi po ździebku jodła ze wilijnego stoła. Skarbnik przodzi kuknōł, niyskorzij sie gryfnie pojod i po jakijś chwilce straciōł sie, kajsik sie zapodzioł. Już tyż nikandy i nigdy sie tymu istnymu grubiorzowi niy pokozoł. Jak żech sam już pedzioł, je mocka roztomajtych geszichtōw, powiarek ô tym grubowym duchu, ô tym skarbku. Tōż tyż dociepna terozki i tako. Downo, downo tymu nazod we naszyj grubskij, roszowskij grubie krōl, a możno to było na Growca, abo na Wyzwolyniu, niy bocza już blank genau, ôbalyli sie, zarabowali sie do imyntu drzewniane sztōmple na szpōngu i przisuło dwōch hajerōw, starego Morcina i jego synka Lojzika. Wystrachali sie chopy festnie i napoczli wajać, jamrować, fto tyż ich sam jeszcze usłyszy, fto ich sam nojdzie, fto im hilfnie. Siupnyli sie tak pod takōm wōnglowōm ścianōm, medykowali po cichuśku. Ślecioł jedyn dziyń, prziszła noc, ślecioł drugi dziyń, a że już blank zagaśli jejich karbitki. Po ćmoku szło ino usłyszeć, jak stary Morcin, już blank ciynki, jamruje we fibrze i że mu sie festelnie chce słepać. Tyn jego synek Lojzik krajzowoł ci tak naôbkoło bez cweku, a że na ôstatni driker trefiōł miyndzy tymi bergami wōnglo na tako ducka, kaj zbiyrała sie woda, ftorŏ skapowała ze ferszty. Nabroł tyj wody do gorści i deptoł ku ôjcowi. Ôrozki we tym ćmoku pokozała mu sie tako światło persōna. Skapnōł sie, przyszoł na to, co to je tyn wywołany skarbnik, tyn, co to wachuje te wszyjske szace, te podziymne skarby na kożdyj grubie. „Szczyńść Boże, synek!” pozdrowioł Lojzika skarbnik. „Ty żeś mi sie festelnie spodoboł, naisto widzisz mi sie. Bez tōż dōm ci mocka chuby, takigo bogajstwa. Mosz sam taki gryfny pakslik i tōm hakōm, tym krympoczym, kery dzierżysz we gracy, ôspraszniesz go, a driny nojdziesz srogi skarb”. Ale Lojzik suchoł, jak jego ôjciec już blank po cichuśku mamroł ô ta woda i pedzioł do tego skarbka: „Niy, niy wezna tego pakslika, niy ôspraskna go tōm mojōm hakōm, ino wartko pōńda do ôjca, bo cosik mi sie zdo, iże ôn sie już zebiero i mogę wnet zjechać”. Skarbek sie kajsik zapodzioł, straciōł sie, a do kupy z nim i tyn pakslik. Lojzik dosmycył ôjcu ta woda we gorści i w tyn czas usłyszoł ci taki głos: „Skuli przōnio i urzōndu, znaczy sie ôbowiōnzku, niy chciołeś być bogaty, zabrany, bez tōż tyż przinoleży ci sie srogo nadgroda. Zebier ze sia krympocz i kopej na tym placu, kaj bōł tyn mōj pakslik. Tam nojdziesz richtyczny szac, nojsrogszy skarb. Nojsrogszy skarb”. Lojzik napoczōnōł radlić we tym wōnglu, kaj mu tyn głos pedzioł, ale skuli tego bakanio, bo już blank ciynki, do ôstatka ôchlapucioł. Ôrozki pokozała mu sie srogachno dziura, bez wtoro wlatowało rań światło i świyży luft. Lojzik napoczōnōł wrzeszczeć, wołać ô hilfa, retōnk. Hajery, kere sznupali za nim, dokopali sie do niego, jego ôjca, wysmycyli ich na wiyrch, na luft. A Lojzik już w dōma po porzykaniu do tyj świyntyj Barburki mrōnknōł sie ino pod fusiskiem. Prowdaj rzyknōł, mōj skarbniku. Skarbuch sie niy dokopoł. Na isto dokopołech sie do nojsroższego skarbu, nojgryfniyjszego szacu, do życio. Ojgyn z Pniokōw.